Kedilerimizin mamasını verdik. Şimdi sıra kızımıza da verdik. Kuşlarımız var. Kuşlarımızı besleyeceğiz. Onların ekmeklerini koyduk oraya. Şimdi kuşlar da gelecekler birazdan. Herkes sepetlesin bakalım. İyi. Ne oldu oğlum? Hı? Daha görmedi. Daha bir görsün hepsi. Yiyecek. Onu görmediler. Dur şuraya biraz bakayım. Geliyor. Ufak ekmek oyalanıyorlar şurada. İyi. Ne yapıyorsun oğlum? Hı?